Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdhalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia nikmat serta taufik dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kesempatan kali ini adalah pertemuan yang pertama. Kita akan membacakan kitab yang ditulis oleh Muhammad bin Qasim Al-Ghazzi rahimahullah tabaraka taala, yaitu kitab Fathul Qarib, ya. Kitab Fathul Qarib, ya, fi syarhi alfazit taqrib, atau Fathul Qarib al-Mujib fi syarhi ghayatul ikhtisar. Sebelum kita membaca kitab ini, kita haturkan salawat dan salam kepada junjungan alam kita, Nabi yang mulia, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan salawat-salawat yang akan kita haturkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertemuan kita kali ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga pada hari kiamat nanti kita mendapat syafaat dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kita langsung membaca di sini. Di halaman awal tentang biografi dari penulis kitab, ya, yang disarah oleh Ibnu Qasim Al-Ghazzi rahimahullah tabaraka taala, yaitu kitab Taqrib, atau kitab ini juga dinamakan dengan Ghayatul Ikhtisar. Jadi ini adalah kumpulan matan-matan fikih, ya, yang lengkap dan ringkas yang ditulis oleh Abu Syuja rahimahullah tabaraka taala. Kemudian matan ringkas ini disyarahkan oleh Ibnu Qasim Al-Ghazzi rahimahullah tabaraka taala. Kita akan membaca biografi dari Abi Syuja, penulis kitab Taqrib. Tarjamatul Qadhi Abi Syuja'in Ahmad bin al-Husain. Biografi dari Al-Qadhi Abi Syuja' Ahmad bin Husain. Wa ba'duhum yaqul, dan sebagian ulama mengatakan Al-Hasan, Ahmad ibn Al-Hasan ibn Ahmad Al-Asfahani Al-Abbadani Asy-Syafi'i. Beliau adalah ulama yang hidup di antara tahun 433 Hijriah sampai 593 Hijriah, atau bertepatan dengan 1041 Miladiyah sampai dengan 1197 Miladiyah. Siapakah Imam Abi Syuja rahimahullah tabaraka taala? Huwal qadhi. Beliau adalah seorang qadhi, seorang hakim. Beliau adalah seorang hakim sekaligus ulama. Jarang-jarang kita menemui ulama yang sekaligus dia adalah hakim. Bahkan akan disebutkan nanti beliau juga pernah menjabat sebagai wazir, yaitu menteri. Huwal qadhi Syihabul Millah wad-din. Beliau adalah seorang hakim Syihabul Millah wad-din. Ini adalah gelaran bagi beliau yang diberikan oleh para ulama. Beliau diberi gelar dengan Syihabul Millah wad-din. Kalau kita artikan secara terlek, itu Syihabu itu artinya bintang, al-millah sekte, wad-din agama. Jadi beliau adalah bintang agama.
kata para ulama, seorang yang diberi dengan gelar Syihabuddin ini ya, diberikan oleh para ahli sejarah itu kepada orang-orang yang ahli ilmu yang bernama atau awal namanya itu adalah Ahmad. Karena Imam Abi Syuja itu bernama Ahmad ya, Ibnul Husain. Nama beliau adalah Ahmad. Jadi para ahli sejarah itu memberi gelar kepada ulama yang bernama Ahmad itu dengan Syihabuddin. Abu Thayyib ini adalah nama atau gelaran bagi beliau juga, atau mungkin ini adalah kunyah beliau, Abu Thayyib. Beliau adalah Syihabul Millah wad Din Abu Thayyib wa Abu Syuja'in, dan ini juga kunyah beliau Abu Syuja', dan ini yang beliau terkenal dengan nama ini, yang lebih populer beliau dikenal Abu Syuja'. Ahmad bin Husain, nama beliau adalah Ahmad ibn Husain. Wa ba'duhum yaqul Al-Hasan, sebagian ulama mengatakan Ibn Hasan, Ahmad ibn Hasan. Ini adalah perselisihan pendapat para ulama mengenai nama ayah beliau, berarti Al-Hasan. Ada yang mengatakan Husain, ada yang mengatakan Al-Hasan. Ibn Ahmad Al-Asfahani Al-Abbadani Asy-Syafi'i. Kemudian Abi Syuja' rahimahullah tabaraka wa ta'ala dilahirkan pada tahun 433 Hijriah. 433 Hijriah. Ada juga riwayat yang mengatakan bahwa beliau dilahirkan pada tahun 434 Hijriah. Ini juga perbedaan pendapat para ulama. Wulida sanata salasin wa salasina wa arba'imi'ah. Beliau dilahirkan pada tahun 433 Hijriah atau bertepatan dengan 1041 Miladiyah. Bil Basrah, beliau dilahirkan di Basrah. Mungkin sekarang di Irak. Basrah ini ada di Irak. Kalau kita lihat di Google Map itu dia di Irak, di negara Irak. Wa qala Yaqutun Al-Hamawi fi Mu'jamil Buldan, berkata Imam Yaqut Al-Hamawi ketika beliau menerangkan tentang sebuah kota di Asbahan ya. Beliau mengatakan di dalam Mu'jamul Buldan, wa sa'altuhu an maulidihi faqala sanata arba'in wa salasina wa arba'imi'ah. Aku pernah bertanya, kata Yaqut Al-Hamawi rahimahullah, tentang tahun berapakah Imam Abi Syuja' itu dilahirkan. Faqala, maka beliau menjawab, sanata arba'in wa salasina wa arba'imi'ah, bahwa beliau dilahirkan pada tahun 434 Hijriyah. Qala, kemudian beliau mengatakan, wa walidi mauliduhu Abbadan, sedangkan ayahku itu dilahirkan di Abbadan. Abbadan itu kata para peneliti itu berada di negara negara Iran. Para peneliti mengatakan Abbadan ini sekitar 340 km dari ibu kota Iran, yaitu Teheran. Jadi sekitar 340 km dari ibu kota Iran, yaitu Teheran. Jadi bapak beliau dilahirkan di Abbadan. Wajaddi al-A'la al-Asbahan. Begitu juga dengan kakekku yang tertinggi dilahirkan di Asbahan. Dan nisbah ini dipakai di nama Abi Syuja'.
Jadi nama beliau adalah Ahmad ibn Husain atau Al-Hasan ibn Ahmad Al-Asbahani atau Al-Asfahani. Jadi di nama beliau ini adalah nisbah kepada tempat lahir kakek beliau. Kemudian Al-Abbadani Asy-Syafi'i. Ya. Abbadan, nisbah kepada tempat lahir ayah beliau Syafi'i. Ini adalah nisbah kepada mazhab yang beliau anut. Qala anhu Syekh Ibrahim bin Muhammad Al-Bajuri rahimahullahu tabaraka wa taala, berkata Syekh Ibrahim bin Muhammad Al-Bajuri rahimahullah, itu Imam Al-Bajuri. Imam Bajuri juga memiliki kitab Hasyiah. Hasyiah itu catatan kaki. Ya, beliau memiliki kitab catatan kaki terhadap kitab Fathul Qarib ini. Kalau boleh kita bilang tuh beliau pada kitab Fathul Qarib beliau memberikan beberapa komentar-komentar di situ. Jadi beliau adalah Ibrahim bin Muhammad Al-Bajuri. Beliau mengatakan fi muqaddimati hasyiyatihi ala syarh Ibnu Qasim Al-Ghazi li matni Abi Syuja'. Beliau mengatakan di muqaddimah hasyiah beliau itu, beliau mengomentari tentang Imam Abi Syuja'. Beliau mengatakan wa huwa imamun nasikun abidun saleh. Imam Abi Syuja' itu adalah imam yang nasik, yang rajin beribadah. Nasik itu kalau kita buka kamus artinya bertapa. Atau kalau kita artikan di sini berarti Imam Abi Syuja' itu adalah orang yang senantiasa menyendiri dalam rangka taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Abidun, beliau ahli ibadah, saleh, orang saleh. Washtahara fil afaqi bil ilmi wad diyanah. Dan beliau masyhur, Imam Abi Syuja' adalah orang yang masyhur di seluruh penjuru alam, ya, dengan keilmuan beliau dan agama beliau. Kemudian di antara para ulama ada yang menyebutkan bahwa Imam Abi Syuja' itu pernah menjabat sebagai wazir, sebagai menteri. Ada juga pendapat yang mengatakan bahwa yang menjabat menteri itu bukan Imam Abi Syuja'. Bukan Imam Abi Syuja'-nya Takrib, pengarang kitab Takrib, tapi Imam Abi Syuja'-nya yang lain lagi. Tapi di sini dikatakan, ya, di dalam kitab ini diambil pendapat bahwa Imam Abi Syuja' memang pernah menjadi menteri. Wa tawalla al-wazarata sanata sab'in sab'in wa arba'ina wa arba'imi'ah. Beliau pernah menjabat sebagai menteri yaitu pada tahun 447 Hijriyah. 447 Hijriyah. Itu bertepatan dengan 1055 Hijriyah. Berarti masih muda beliau ini. Tatkala beliau menjabat sebagai menteri, dikatakan fanasyaral adla wad-dina. Maka tersebar luaslah keadilan dan agama. Tatkala beliau menjabat sebagai menteri, tersebar luaslah keadilan dan agama. Rawa anhu salafi, pernah mengambil riwayat kepada beliau yaitu as-Salafi. Ada yang mengatakan bahwa ini adalah murid Imam Abi Syuja'. Wa qala as-Salafi mengatakan huwa min auladid dahr. Imam Abi Syuja' itu adalah auladid dahr, orang yang unggulan di zaman beliau. Jadi Imam Abi Syuja' ini bukan orang sembarangan dan bukan orang biasa.
Beliau adalah orang unggulan di zaman beliau. Kemudian di antara kebiasaan Imam Abi Syuja yang patut kita ambil teladan. Ya. Sebagai rincian dari bahwa beliau ini adalah seorang nasik, abid, soleh. Apa di antara kebiasaan Imam Abi Syuja? Kana la yakhruju min baitihi hatta yusalli. Imam Abi Syuja itu di antara kebiasaan beliau adalah beliau tidak keluar rumah kecuali setelah beliau sholat terlebih dahulu. Ya. Mungkin sholat qabliyah, ya. Atau sholat duha mungkin, atau mungkin sholat-sholat yang lainnya dari sholat-sholat sunnah. Ya. Jadi di antara kebiasaan beliau adalah beliau tidak keluar rumah kecuali beliau sholat terlebih dahulu. Wa yaqra'u minal Qur'ani ma amkanah. Dan di antara kebiasaan beliau juga, ya, tidaklah beliau keluar rumah kecuali beliau membaca Al-Quran terlebih dahulu. Ya. Sekemampuan beliau. Jadi di antara kebiasaan beliau adalah tidaklah beliau keluar rumah kecuali sholat terlebih dahulu, kemudian membaca Al-Quran. Wala ta'khudhuhu fil haqqi lawmatu la'im. Dan beliau tidak gentar, ya, memperjuangkan kebenaran, ya, dari orang-orang yang mencela beliau. Beliau adalah orang yang kokoh, ya, tidak gentar terhadap celaan tatkala beliau telah membela kebenaran. Kemudian di antara kebiasaan beliau juga, jadi Imam Abi Syuja ini adalah orang yang kaya, ya, karena beliau adalah wazir dan beliau adalah seorang qadhi, ya. Ini menyebabkan beliau mungkin mendapatkan gaji dari jabatan yang beliau jabat ini, ya. Oleh sebab itu di antara kebiasaan beliau adalah wa kana lahu asyratu anfarin yufarriquna 'alan nas az-zakawati wa yuthifunahum bil hibat. Adalah Imam Abi Syuja itu memiliki asyratu anfarin, 10 pembantu, yufarriquna 'alan nasi az-zakawat, zakat, yang membagi-bagikan kepada manusia zakat dari Imam Abi Syuja. Wa yuthifunahum bil hibah, dan menyajikan kepada mereka hibah. Yasrifu ala yadil wahidi minhum 120 alfi dinar. Satu pembantu itu, ya, yang membagi-bagikan kepada orang itu memegang, ya, sebanyak 120.000 dinar. Satu orang itu dibagi-bagikan kepada masyarakat lah, seperti itu, orang-orang miskin, ya. Dan beliau memiliki 10 pembantu. Berarti 120.000 kali 10. Itu yang di antara kebiasaan Abi Syuja, beliau bagi-bagikan kepada mustahik. Fa'amma in'amuhu as-salihin wal akhyar. Berapa banyak, ya, fa'amma in'amuhu as-salihin wal akhyar. Berapa banyak orang-orang yang saleh, ya, dan para orang-orang yang terpilih yang merasakan kedermawanan Imam Abi Syuja rahimahullah tabaraka taala. Jadi beliau membagi-bagikan hartanya kepada orang miskin, kepada orang-orang soleh, kepada para ulama, ya. Dan dikatakan di sini betapa banyak orang yang mendapat manfaat dari sifat kedermawanan Imam Abi Syuja ini. Summa zahida fid dunya. Kemudian Imam Abi Syuja setelah menjabat sebagai wazir dan menjabat sebagai qadhi, beliau melepaskan jabatan-jabatan itu. Dan beliau mulai untuk berfokus
mengabdi, bertaqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau meninggalkan dunia. Ya, beliau zuhud terhadap dunia. Kemudian disebutkan darrasal qadhi Abu Syuja'in bil Basrati azyada min 40 sanatan fi madhhabil Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Al-Qadhi Imam Abu Syuja' rahimahullah tabaraka ta'ala ya, mengajarkan mazhab Syafi'i itu selama 40 tahun lebih. Karena Imam Abu Syuja' ini orang diantara ulama yang panjang umurnya. Disebutkan nanti bahwa Imam Abu Syuja' itu umurnya adalah 160 tahun. Ya. Dan disebutkan di sini beliau mengajar mazhab Syafi'i saja itu 40 tahun lebih di Basrah. Summa aqama bil Madinati al-Munawwarati yaknusul Masjid asy-Syarif. Kemudian Imam Abi Syuja' setelah beliau mengajar, setelah beliau menjadi wazir, ya, setelah beliau menjadi qadhi, ya, menjadi orang kaya, kemudian beliau melepas semua jabatan itu dan beliau berfokus ya, hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara beliau, apa itu? Beliau ya menjadi pelayan dan tukang sapu di Masjid Asy-Syarif, Masjid Nabawi, Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yafrusul husur. Beliaulah yang menata karpet-karpet yang ada di Masjid Nabawi. Wa yush'ilul masabih. Dan beliau menyalakan lampu-lampu di masjid tersebut ila an mata, sampai beliau meninggal dunia, ahadu khadamati al-hujratis syarifah. Ya. Salah satu ya, pelayan hujrah asy-syarifah. Fa akhadha wazifatahu ila an mata radhiyallahu anhu sanata. Kemudian beliau terus menjalankan tugas-tugas beliau, menyalakan lampu, menyapu, mengatur karpet di Masjid Nabawi. Ya, sampai beliau meninggal dunia ya, itu pada tahun 593 Hijriah. Itu bertepatan dengan 1197 Miladiyah. Wa dufina bi masjidil ladzi banahu 'inda babi Jibril. Dan beliau dimakamkan di masjid yang beliau bangun, yaitu di pintu Jibril alaihi salam. Ai allazi kana yanzilu minhu Jibrilu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, yaitu di tempat yang malaikat Jibril alaihissalam turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di situ beliau dimakamkan. Wa ra'suhu bil qurbi minal hujratis syarifah. Dan kepala beliau itu dekat dengan hujrah asy-syarifah minal jihatis syarqiyah, dari arah timur. Wa hiya jihatul baqi al-qarib, yaitu arah baqi yang dekat. Disebutkan wa qad 'asal qadhi Abu Syuja'in radhiyallahu anhu 160 sanatan. Adalah Imam Abi Syuja' rahimahullah radhiyallahu anhu itu hidup selama 160 tahun. Beliau hidup selama 160 tahun. Walam yakhtalla lahu 'udwun min a'dha'i. Meski beliau hidup 160 tahun tersebut, tidak ada di antara anggota badan beliau, organ tubuh beliau itu yang tidak berfungsi. Kalau beliau memiliki mata itu, matanya tidak rabun, tetap seperti itu, bisa melihat. Kalau beliau memiliki punggung, dia tidak tetap tegak. Jadi semua anggota badan beliau itu tetap utuh, tidak ada yang berubah. Faqila lahu fi dzalik, maka ditanyakan oleh orang-orang pada saat itu,
apa resepnya, apa rahasia sehingga anggota badan beliau yang di umur yang begitu tua tetap seperti sedia kala, tidak ada yang berubah. Faqala, maka Imam Abi Suja menjawab, ma asaitullaha bi'udwin minha. Ya, beliau mengatakan, aku tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan anggota badanku ini. Falamma hafiztuha fis sighari an ma'asillah hafizahallahu fil kibari. Falamma hafiztuha fis sighari, maka tatkala aku menjaga anggota badanku ini di waktu kecil dari maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, hafizahallahu fil kibar, maka Allah Subhanahu wa taala menjaga anggota badanku ini ya di waktu aku tua. Ini kata Imam Abi Suja rahimahullah tabaraka wa taala. Ya. Oleh sebab itu Nabi SAW bersabda, ihfazillaha yahfazka. Jagalah Allah Subhanahu wa taala, jagalah batasan-batasan Allah, niscaya Allah akan menjagamu. Inilah pengamalan dari hadis yang mulia ini. Tatkala kita menjaga batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menjaga kita. Ya. Allah jaga kita di waktu kita dalam kesulitan, Allah menjaga kita di waktu kita dalam kesempitan, Allah menjaga kita di waktu kita sudah tua. Kemudian dikatakan wala yu'rafu lahu ta'lifun ghairu kitabi ghayatil ikhtisar, dan tidak diketahui ya, karangan Imam Abi Suja rahimahullah kecuali kitab ini, yaitu kitab Ghayatul Ikhtisar ini. Wa huwa min abda'i ma sunnifa fi mukhtasaril fiqhi. Inilah kitab fikih yang abda' ma sunnifa fi mukhtasaril fiqhi. Ini adalah kitab fikih yang ringkas, yang lengkap. Inilah di antara kitab fikih yang paling ringkas dan lengkap. Wa ajma'i ma ulifa fi ala miqdari hajmih. Ya. Dan inilah kitab yang pernah dikarang yang mengumpulkan seluruh bahasan yang ada di fikih. Idza qala ba'duhum, oleh sebab itu sebagian ulama mengatakan ayaman roma naf'an mustamirran, betapa banyak orang yang mengambil manfaat secara terus menerus, liyahza birtifa'in wantifa', supaya dia terangkat, agar terangkat kedudukannya dan dia mengambil manfaat. Taqarrab lil ulumi wa kun suja'an, mendekatlah kepada ilmu dan jadilah engkau orang yang suja', orang yang pemberani. Bitaqribil imami Abi Suja'in, dengan kitab takribnya Imam Abi Suja' rahimahullah tabaraka wa ta'ala. Qala Syamsuddin Muhammad bin Ahmad al-Khatib asy-Syirbini, berkata Imam Syamsuddin bin Muhammad al-Khatib asy-Syirbini, Imam Syirbini, ya. Innallaha, beliau mengatakan ini di muqaddimah kitab beliau yaitu Iqna fi halli alfazi Abi Suja'. Innallaha ta'ala qad alima min muallifihi khulusan niyatihi fi tasnifi. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala ya, mengetahui ya, keikhlasan niat dari Imam Abi Suja' tatkala beliau mengarang kitab ini. Fa'amman naf'a bihi, ya. Itu bisa diketahui dengan banyaknya orang yang mengambil manfaat dari kitab ini, luasnya manfaat ini. Oleh sebab itu kitab ini kalau di Indonesia itu dipelajari di pondok-pondok. Bahkan mungkin ini tersebar luas di seluruh dunia kitab ini. Jadi ini adalah kitab pemula bagi orang-orang yang ingin belajar mazhab Syafi'i. Dan kenapa kita mengatakan bahwa kitab ini adalah tersebar luas di seluruh dunia? Karena banyaknya pensarah kitab ini juga. Jadi nanti akan kita sebutkan
ulama-ulama yang mensyarah kitab ini sangat banyak sekali. Kemudian Imam Syirbini mengatakan, faqalla min muta'allimi illa wa yaqra'uhu awalan. Akan tapi kata beliau mengeluhkan, tapi hanya sedikit yang dari pelajar itu membaca kitab ini terlebih dahulu. Imma bihifzin wa imma bimutala'atin. Baik itu dengan menghafalnya atau dengan memutalaah kitab ini. Sangat sedikit. Wa qad i'tana bi syarhihi katsirun minal ulama. Kebanyakan dari pelajar itu tidak meneliti kitab ini, tapi langsung dia membaca syarah dari kitab ini. Fa fi dzalika dalalatun ala annahu kana minal ulama'il 'amilin al-qasidin bi ilmihim wajh Allah taala. Meski demikian, ala kulli hal, kitab ini adalah kitab yang diambil manfaatnya oleh kaum muslimin secara luas, ya. Terutama bagi pelajar-pelajar yang ingin belajar mazhab Syafi'i, ya, yang dasar, ya, mengambil manfaat dari kitab ini. Ini menunjukkan, kata Imam Syirbini, bahwasanya Imam Abi Syuja adalah seorang ulama yang amilin al-qasidin bi'ilmihim wajh Allah taala. Beliau adalah orang yang ikhlas, ya. Tatkala beliau mengarang kitab ini, ya, beliau berharap hanya wajah Allah Subhanahu wa taala. Ja'alallahu ta'ala qirahu al-jannah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menempatkan Imam Abi Syuja di surganya. Wa ja'alahu fi 'ala 'illiyin ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau berada di a'la 'illiyin, di tempat yang paling tinggi bersama orang-orang yang diberi nikmat kepada mereka, minan nabiyyin, dari para nabi, was-siddiqin, dan para siddiqin, wasyuhada, dan orang-orang mati syahid, was-salihin, dan orang-orang soleh. Amin ya rabbal alamin. Wa fa'ala zalika bina wa biwali dina wa masyayikhina wa muhibbin. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan semoga juga doa-doa yang kita utarakan itu kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk juga kepada orang-orang tua kita dan kepada guru-guru kita dan kepada para murid-murid kita. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya kecuali milik Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi lagi maha agung. Wallahu ta'ala alam. Ini sedikit yang kita bisa baca pada kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat. Ya. Kalau para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ingin mengikuti sambil membaca, ya, mengikuti pembacaan ini sambil membaca buku, maka bisa membeli kitab Fathul Qarib Al-Mujib yang dicetak Daru Ibni Hazm, Dar Ibni Hazm. Wallahu ta'ala alam. Semoga yang sedikit ini bermanfaat. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.